Voici une toune sans elle ni corde ni de petite poudre pour l'embellir, qui chante une marbre ou sa garnotte et qui fera bien chemin qu'elle voudra, sans garantie, sans compromis, sans facture à l'appui. Cette toune a comme envie d'être jouée comme ça crue, dans l'incongru, comme quand l'enfant sort de sa mère sans rien comprendre de ce qui l'entoure et qui grandit et fait avec ce qu'il est et ce qu'il a. Pour avoir les réponses, faut arrêter de les chercher puis tordre un peu l'éponge pour laisser de la place aux nouvelles choses à absorber. Comme une idée qui fleurit tous les jours, pourquoi pas une toune d'amour? Pussilis, mais pas autant que quelques cuisses quand tu les offres à mon soleil. Oh là, je t'avoue qu'il n'y a pas plus beau réveil. Ça fait tellement du bien quand tu viens colorier le lilas dans le creux. Mais pourquoi? Parce que même si je grandis, je comprends pas plus qu'au tout début, quand tout heureux, je baignais dans le jus. Est-ce que ton jet est évident si on regarde la vie sur Terre avant de fuser dans l'espace? Est-ce qu'on perçoit l'équilibre général ou s'il faut changer de galaxie pour relativiser le gâchis? Pourquoi il y a des frigos munis d'un écran sur la porte, branché sur Internet, qui dit selon le poids de ton sac de patates combien qu'il en reste? Puis quand est-ce que tu devrais aller en acheter? Hop, une tube en deux conseils pour que ça te remporte tes deux oreilles. Tout comme la peste font pas avec les fusils, les frigos font pas l'épicerie. Pourquoi y a tellement de choix de brosse à lave ou d'invention aussi simple qu'une centaine de petits poils courbés ou bout d'un petit morceau de plastique? C'est pas normal avant d'en acheter une de se demander ce que ça implique. Pourquoi qu'à deux on renaît, on craque pour l'autre, on ouvre le moi, on lit le cœur, on ouvre les yeux, on tend les mains, on serre les pleins, on te tourne, on pardonne, on crie, on s'inquiète, on chante, on ose, on grogne, on change, on fait des folies, on rêve, on paresse, on se caresse, on s'embrasse, on s'élance, on jouit, on s'effroie dans le lit, on s'émerveille. Pourquoi que la nature s'équilibre tout seul, puis que l'homme trace des limites entre les races, les classes et l'angle, le sexe et l'âge? Puis comment se faire en haut? C'est une série de va-et-vient, et va-et-vient, avance que dessus, dessous, de nous coucher doucement, plus fort, plus moins vite, plus haut, c'est trop, c'est comme ça. La naissance est le résultat d'un va-et-vient à l'infini. Après ça, on vieillit, puis on se demande pourquoi que les jeunes sont indécis. C'est pas de suite qu'elle arrête. Ça me chatouille encore dans la tête. J'ai pris des petits détours en chemin. Je te trouve tellement belle que ma chanson doit finir par un sujet clair, même si tu restes un beau mystère. Tu te protèges bien, mais tu m'en montres assez pour me faire écrire. Ça prend parfois juste un sourire. Ça y est, j'ai le goût de te découvrir. Mais je sais pas jusqu'où, ni pourquoi, ni comment te dire sans que tu t'en veuilles. Pourtant, j'ai envie d'y croire dans un contexte non illusoire. J'ai envie d'aller où tu veux une couple d'années, qu'on revienne jeune ou vieux, tant qu'on a le droit de s'embrasser, j'y vais. Et le reste attendra. Une tonne remplie de questions sans réponse. C'est pas de suite qu'elle arrête. Ça me chatouille encore. Dans la tête.